Mansariŋ kiliŋ ye, Brikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Mansariŋ kiliŋ ye, Brikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Munala kiliŋ ye, Brikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Bojang Sankaranka, i ni wurala, i loo dulaa le bambanta, wo le ye a tinna m be i jamuŋ na, Pa Modu. I ye banku diŋ kendeyaa daa faa le, Pa Modu. I daa be hiiroolu kono Gambia, mennu ye demokarasi murundi naŋ ŋa Gambia kono. Pa Modu. Bojang Sankaranka, i loota i la bankoo ye, i ye i la bankoo bondi. Moolu la hiiroo, media la hiiroo, moolu la hiiroo, media la hiiroo. Bari ŋa ɲiŋ ne loŋ ali siyo to ka bo naŋ Mandiŋ kono. Atelu le bota Sankara Madiba Konde bala, Duguŋ niŋ Bala, Fabala Gana niŋ Tawlajo, Mandiŋ Sibara Mume niŋ Sibi Konde, Munay Sankaranka. Pa Modu. N ko niŋ moolu be mansayaa ɲiniŋ na, ite te mansayaa ɲiniŋ na mume. Kaatu i bota mansa siŋo le to Gambia. Atelu le ka mansayaa Birikamankooliyaa. Landiŋ Sali Bojang wo le wuluuta i la. Bari a ye diŋ ɲumaa wuluu, Pa Modu Bojang. Na mansa Dadan Sodima. Ala muŋ niŋ i mee la, Ala muŋ niŋ i siimaayaa la, Pa Modu Bojang Sankaranko. Mansariŋ kiliŋ ye, Brikama Sumakunda, Pa Modu Bojang, waye Sankaranko. Ite le bota Sefo bala, Dembo Sandaŋ Bojang. I bota Alikaali Keke Jamme Bojang bala. Wo dammaa ye a yitandi ko mansariŋo le mu i ti. Mansada Bojang keemaa, Pa Modu. Yaseni Sane keemaa, Ala muŋ i siimaayaa la. I maŋ a je Pa Modu. Muŋ ne ye a tinna moo jamaa ye i kanu, moo jamaa ye i loŋ, moo jamaa lafita i la? Muŋ na tooɲaa moo le mu i ti, Pa Modu? Wayoo, meŋ be keriŋ, i ko wo le saata. Meŋ be keriŋ, muŋ na meŋ be keriŋ, i ko wo le banke. Meŋ be keriŋ, wayoo, meŋ be keriŋ, i ka wo le fo. Wayoo, meŋ be keriŋ. Suuredi Yonkola Pa Modu. Wayoo, Sankaranka. Niŋ n ko Pa Modu. Sirif Samsidin Jato Haydara la taaliboo. Wo le wuluuta Bune niŋ la Haydara. Wolu bee mume la taaliboo. Seex Karamba Suwaane, Madina Suwaane, wo le mu i la mooroo ti. Mansaruŋ kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Sirifudino Haydara terima. Pa Modu, i la kendeyaa le ɲiŋ saabu. I niŋ moo kendoo jamaalu be ɲoo bulu. Pa Modu, Saran Bojang Fama, Samsidini Bojang Fama, Ala mu i mee la duniyaa. Bojang Sankaranka ni wara. Fatumata Bojang Fama le mu. N be ŋana ma. Ite le wuluuta Landiŋ Bojang na, Bojang Kunda. Dugu niŋ bala, Fabala ŋana niŋ Tawulajo. I ni wurara. Ite le niŋ Binta Jaba wuluu, Jaba Maro. Musiya Malambe a tiɲaa. Mansaruŋ kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Munala kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Suuradiyankolu la Pa Modu. I la dulaa le bambanta n na bankoo kaŋ, Gambiyankoolu muumee. Woto ntelu be E-Electronics, m be ali ye Birikama marché kono le, daameŋ ye a loŋ ko a fele ɲaa be tilindiŋ Arab Gambia Islamic Banko la. Baadiŋolu, n ka ali ye yiriwaa beteyaata de, sako niŋ a naata businessoo la fannaa la. Wo le ye a saabu ntolu E-Electronics ŋa dinkiraa kutoo le soto ali ye Birikama Ɲambayi, miŋ ye a loŋ ko n fele ɲaa be tilindiŋ Jah Oil essancero la. Walla feŋ wo feŋ niŋ a naata jooraŋ kendoolu la, kabiriŋ ɲiŋ electric jooraŋolu lem baŋ, fo solar jooraŋolu, a siifaa wo siifaa, ɲiŋ dinkiraa fuloolu to, niŋ ali futata jee doroŋ, ali be i soto la soneyaa kono. N na feŋ kutoolu naata le, minnu be ko air conditionolu, aniŋ electrical cableolu, ka taa wayaalu, a siifaa wo siifaa, kandiyaa warata. Ŋa stand fanoolu soto ali ye le, aniŋ ceiling fanoolu, anduŋ ŋa water dispenser soto ali ye le, minnu ye a loŋ ko niŋ a diyaata i ye, i si jii kandoo bondi, walla i ye juusumaa bondi. Tabirilaŋ jooraŋolu, ŋa a siifaa bee le soto, kabiriŋ blendersolu aniŋ microwaveolu. Anduŋ fanaŋ ŋa fridgeolu soto ali ye le, minnu ye a loŋ ko i ka kuraŋo taa, aniŋ fanaŋ i ka solar fanaŋ taamandi. Kuraŋo fanaŋ buka loo ɲiŋ temboo to. Wo le ye a saabu ŋa generator kutoolu samba ali ye, minnu ye a loŋ ko i taamandoo be soneyaariŋ. Aniŋ TV standolu, ɲiŋ bee i si i soto noo le jamaa jamaa sandiroo, walla kiliŋ kiliŋ sandiroo. N na ɲiŋ bitiki kutoo de, jee de niŋ ali futata jee, ɲiŋ feŋo siifaa bee le be jee. Furniture fanaŋ, kabiriŋ siiraŋolu lom baŋ, fo taabuloolu lom baŋ, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ wo le ka buŋ kono ɲiiɲandi, ŋa a bee le soto ali ye. Walla E-Electronic naata le ka ali dahandi. Niŋ ali lafita ɲiŋ feŋolu bee la, ali n kumandi. 788-9398, 981-9398, wala 678-9398, wala ali ye email ibrahimajsm@gmail.com. E-Electronics, feŋo a daadiimaa, a beteyaariŋo, anduŋ niŋ a tiɲaata niŋ i ye a samba n ɲe naŋ wiccoo kono, minnu ye warranty soto, n si a joosi ali ye. You've been struggling with poor internet for years, haven't you? You spend a fortune on data weekly and still aren't getting your money's worth. Well, we believe you deserve better. We believe you deserve DK Telecom. Yes, you heard me right. DK Telecom. DK Telecom is a Gambian-owned internet service provider which ensures its customers fast and unlimited internet connectivity at madly reasonable prices for both your corporate and domestic settings. Our dedicated team work round the clock to give you value for money. Listen carefully. It really is a new age in telecommunications, and you should be a part of it, because at DK Telecom, we believe you deserve to be treated right and given the best. All you have to do is visit our office at Sky Blue Plaza on the Bertil Harding Highway, Bijilo, and speak to our friendly customer service agents who will gladly walk you through a plan suitable for you. Better still, call us on 884 4000 or 954 4000. You can also send us an email at info@dktelecom.gm or visit our website at www.dktelecom.gm. Your internet service is only one form away. DK Telecom, we promise the difference will amaze you. A fele naata jaŋ, Keba Kamara, komi ɲiŋ noŋo m be a ke la ɲaameŋ doroŋ, wo lemu Forum kacaa leŋ. Niŋ Pa Modou Bojang, journalist Pa Modou Bojang be kacaa soto la, niŋ pareeta m be a janjandi la Gambia forumolu bee kono, duniyaa forumolu bee kono, kacaa soto, m maŋ lafi a ye tambi 30 minutes, mantoro minute 30. Pa Modou, kacaa faamata, ŋa a meŋ last year or year before le ŋa short kacaa soto nuŋ jaŋ, i la office kono jaŋ. Muŋ tara jaŋ kotenke December, bii miŋ tili 22 ti, or tili 23, karoo kaŋ, haa, end of December. Okay, end of December. So, niŋ i be kacaa soto la, ka i ɲininkaa kuwolu doolu la. Bari jamaa jamaa ite ka tara fo ɲoo kono, bari ite le ka moolu ɲininkaa, ite le ka programme ke, you are a journalist, ka moolu ɲininkaa, bari minnu ka ite ɲininkaa, a buka siyaa. Wo le ye a tinna n naata bii puru niŋ i ye kacaa soto ka i ɲininkaa kuwolu doolu la. Bari m be i ɲininkaa la miŋ foloo la wo le, 2023, ɲiŋ saŋo m bota miŋ kono, mediascape keta ɲaadi le in this country? Fo mansakunda, for this year, fo ɲiŋ saŋo ɲanta ka buloo kosi i ye le, ka a fo i ye ko ali maŋ media batandi, ali maŋ radio buŋolu batandi, ali maŋ newspaper batandi, ali maŋ kibaari buŋolu batandi, fo hani they still need to work harder? Ntolu ŋa miŋ kalamuta, wala nte ŋa miŋ kalamuta doroŋ, wo le i ye leetaroo miŋ safee nuŋ from PURA, ka a fo ali ye ko ali be programmolu doolu ke kaŋ meŋ niŋ luwaalu niŋ sartoolu maŋ taa. But apart from that, 2022, 2023, m maŋ dulaalu moyi miŋ ye a loŋ ko i ye radiyolu le muta, wala i ye radiyolu le soroŋ, wala i ye journalistolu soroŋ, aniŋ wo kuu siifaalu. But m maŋ a loŋ ite be government analyse la ɲaadi le this year when it comes to media. Abaraka baake Keba Kamara, m be i tentu la, m be i jayi la. Moolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ i bi naa ɲiŋ lamoyi la, ka i tentu ka i jayi. Komiŋ Keba ye a fo ɲaameŋ, ali niŋ ali teeri lem Pa Modou Bojang. N kontaanita baake bii i la naa la jaŋ. Bayiri i ye a fo ko nte le ka moolu ɲininkaa, bari puru i ye nte ɲininkaa, bari ite ɲininkaari jamaa le ke n na. Anduŋ fanaŋ, ŋa ɲiŋ fo le ko ŋa n foɲo le puru ka taa diyaamoo la dinkiraa doolu to. Bayiri niŋ n na platformo loŋ, daamiŋ ye a loŋ ko n se diyaamu noo jee waati waati la fo ka diyaamu jee. So bari biriŋ i ye a fo n ye ko ŋa interview miŋ ke nuŋ seroŋ, i lafita ɲinaŋ fanaŋ ŋa a ke. M maŋ sika soto jee. Bari daliila jumaa le ye a saabu ŋa n foɲo puru moolu ka n ɲininkaa? Kaatu i ye a loŋ ɲininkaarilaa ɲanta a loŋ na le a ka muŋ ne ɲini jaabiroo to. Bari niŋ ɲininkaarilaa maŋ a loŋ a ka miŋ ɲini jaabiroo to, jamaa jamaa, a ka bula i kasidaa le, a se i dooyandi, waatoo doo la i ka a je ko a buka taa kuu ke. So i ka a je ko wo fanaŋ niŋ i naata a jiibee journalism loŋ, bari i ka a je ko londoo ɲiŋ ka dasa baake. Bari waati waati, niŋ n niŋ ite kacaata, n ka a je le ko ɲininkaaroolu miŋ ɲanta ɲininkaa la, definitely i ka wolu le ɲininkaa, anduŋ ŋa a miira nte fanaŋ, n se feŋ wo feŋ jaabi noo wolu kono, n be i jaabi la. I ye feŋ ne ɲininkaa jaŋ, bayiri saŋo fele a bi naa baŋ na. 2023, wo le mu kibaari safoo, kibaari dookuulaalu, aniŋ kibaari buŋo, i niŋ mansakundaa be ɲaadii le, walla i la taaɲaalu be ɲaadii le, ŋa muŋ ne miira kuwo to. Jee kumaata baake. Keba, i ye bulukosoo fo, bulukosi ti jee. N te buloo kosi la mansakundaa ye puru i ye katakuwo miŋ ke ka a je ko i ye media bula komi jamaa ye a je ɲaamiŋ. Bayiri daliila jumaa le ye a saabu n ka a fo ɲiŋ mansakundaa ye katakuwo ke ka media bula? Wo le mu mansakundaa itolu seeta miŋ noo to, wolu la buwaayaa medialu kaŋ aniŋ media dookuulaalu kaŋ. So i be a je la ko niŋ wo buwaayaa siifaa maŋ demonstrate, i ka a je le ko fo ŋa ɲiŋ mansakundaa tentu ka i jayi. A be ko le ko bii, niŋ i ye kuwo doolu fanaŋ jiibee, a ka a saabu moo doolu ka jikilatee ɲiŋ mansakundaa to. Fo i ka loo i ka a fo koni niŋ Yaya Jammeh tarata jaŋ. A tara Yaya Jammeh kuwo miŋ bee ke, wo moolu le loota ka a je ko ka Yaya Jammeh bondi jee because of a la mankutoo. So, tooɲaa loŋ mansakundaa ye a kata baake, niŋ n ko mansakundaa, n maŋ tara fo kaŋ peresidaŋo dammaa, bari mansakundaa as an entity, ye a kata baake ka Gambia, niŋ a naata media freedom la, ka n bondi duuma, ka n selendi santo domandiŋ. Wo le mu muŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko bii rajoolu ye i faŋolu soto noo le, i ka diyaamu, anduŋ n diyaamuta kuwolu la, n se telefonoo yele, moolu fanaŋ ye naa ye i la miiroolu fo, komiŋ demokarasi ye a landi ɲaameŋ. Yoo, bari niŋ i naata kunuŋ jiibee, ɲiŋ doolu buka soto noo. So, wala wo fannaa la, mansakundaa itolu le mu moderatoolu ti, a munta luwaa be itolu le bulu, itolu le ka a taamandi, because niŋ i naata a jiibee, poliisoolu loŋ baŋ aniŋ kiribi karaboolu, wolu be mansakundaa le koto. So i ka a je ko niŋ itolu maŋ lafi a la nuŋ, i be tookuyaa taa la le. Bari i fanaŋ be ɲapilaŋ kaŋ ne ko Yaya Jammeh la mansakundaa i ka ɲapiŋ kaŋ ɲaamiŋ. Bari fanaŋ, a si ke, itolu fanaŋ ye ɲiŋ loŋ ne ko niŋ n ɲapita i kaŋ, miŋ keta Yaya la, wo le be ke la n na, wo ye a saabu i maŋ ɲapi n kaŋ. Tooɲaa loŋ, i be a kata kaŋ baake, bari n be yaamaroo miŋ kafu la jee, wo le mu ɲiŋ ti ko i la katoo is not enough. Ɲiŋ mansakundaa, i la katoo media la maafaŋo la, is not enough. I ɲanta miŋ ke la, n na yaamaroo be ke la miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye journalistoolu je ko we are partners in development. Komi n bee kafuriŋo ɲoo la, n bee se ɲiŋ bankoo dadaa noo. Bari niŋ i taata fo i ye ɲaatonkoolu moyi ka a fo journalistoolu le be ɲiŋ bankoo jani la, i ka a loŋ wo waatoo, i taata de i pareeta kalabanteyaa la, i pareeta tajiranteyaa la. Because journalistoo i ka a fo miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo jani la, niŋ kayitoo te ɲiŋ bankoo kaŋ, wo te a la dookuwo ke noo la. Anduŋ i ka miŋ fo journalistoo, niŋ kooroo maŋ soto, a la newspaper buka saŋ noo. Saayiŋ, a maŋ ke newspaper waafi ti, a maŋ ke newspaper saŋ ti. Bari niŋ i naata a jiibee, kooroo maŋ tara jaŋ. Bari waati waati, newspaper be saŋ kaŋ ne, news be karaŋ kaŋ ne. Bari news ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo ka feŋ wo feŋ ke, kibaaroo be wo kono le. Anduŋ moolu, niŋ i taata fo i kibaarita, i buka wo moolu neenee noo. Ɲiŋ ne ye a saabu mansakundaa maŋ faliŋ noo. Bari ŋa a je le, miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo peresidaŋo ti ɲiŋ saŋolu bee kono, a buka actionoo taa. Bari n ka a je le niŋ a taata political meetingolu la, a ka a daa tiliŋ journalistoolu la ɲaamiŋ aniŋ kibaari buŋolu. Yoo, a maŋ mee baake, ite faŋo ye wo fo jaŋ ne. Ŋa a je le President Barrow taata, a ye rajoolu la kumoolu fo. Ko rajoolu minnu ye a loŋ ko i ka tara jee, i be moolu neŋ na, i be kuwolu fo la, oppositionolu le mu. Yoo, ate ye wo fo a la meeting dulaa, a maŋ mee doroŋ, puru a ye leetaroo safee, kalabanteyaa leetaroo, ka a tandi n na ko, alitolu Home FM aniŋ King FM aniŋ ŋa a miira Fayda FM. Ko ŋa n faŋo le explain i ye muŋ na i ye n teŋ punish la. Niŋ i naata i ye wo faŋo jiibee, wo mu tajiranteyaa ti, wo mu dictatorship le ti, wo is not media friendly. Because niŋ i naata a jiibee ŋa media council soto ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Media council wolu le ɲanta mara la content la. Journalistolu ka muŋ ne bondi. Fo i ka wo miŋ bondi a si fitinoo kurukuru noo le. Fo a be in line ne with journalistolu la dookuwo la. Bari puru itolu la dookuwo mu miŋ ti, wo lemu the regulatory authority ti. Wo lemu ka a je ko ntolu minnu ye a loŋ ko m bi jaŋ in terms of logistic aniŋ kuwolu itolu be wo le to. Bari niŋ ŋa a je ko peresidaŋo diyaamuta doroŋ, puru a ye a faŋ ke fambula kuu ti, i ye safeeroolu ke. I ko haa, ali faŋ explain n ye. In fact, m be n faŋ explain na miŋ na, i maŋ wo fo n ye. Ko ka a fo n ye ko sankaari, ali ye ɲiŋ ne fo, ali ye ɲiŋ ne fo. Anduŋ ŋa feŋ wo feŋ fo a bee mu tooɲaa ti. Bari bii, i ye feŋ wo feŋ fo a bee ka tara media to, feŋ te jee miŋ ye a loŋ ko a ka tara jeeriŋ. Niŋ ite ye a bondi, a be tara la moo doolu bulu le. So, m be wo kono, puru ye wo kuwo landi, bayiri Media Council niŋ Gambia Press Union ye a kata baake, i niŋ PURA kacaata. Then PURA ye a tandi ko, this is an oversight, anduŋ, in fact, i te wo joŋo ke la koteŋ. So, we come to the conclusion tambita wo la. Bari tambita wo la, ŋa a je president wulita koteŋ. A ko, niŋ a tara democracy te ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ be keeriŋ radio aniŋ Kerr Fatou, wolu te soto la jaŋ. So, which mean, miŋ be keeriŋ radio aniŋ Kerr Fatou, for some reason, fo president maŋ lafi n na loŋ baŋ, fo n ka miŋ fo wo le maŋ diyaa, fo n ka mansakunda criticize ɲaamiŋ based on genuine criticism. Bari niŋ i naata miŋ be keeriŋ, m be diyaamu noo la wo le la. Ntolu miŋ be keeriŋ n ka wo le fo. A be keeriŋ ɲaamiŋ, n ka a sata wo le ɲaama. Anduŋ n ka ɲiŋ fo le, n ko, ntolu be continue la n na dookuwo la le. Niŋ ŋa kuma le fo, i ye a je ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Ite miŋ ye a loŋ ko ite loŋ mansakundaa ti, naamu joolaalu ka ite le joo n na naamoo la, including ntelu miŋ ye ɲiŋ kumoo fo. Platformo be yeleriŋ ne. Naa i niŋ bankoo moolu ye kacaa. I ye a fo i ko, ɲiŋ de, i ye ɲiŋ ne fo nuŋ kunuŋ, bari a maŋ tara wo ɲaama, a be teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ ne. Bari niŋ ite moolu ye kuma fo, i ko a maŋ tara wo ɲaama, bari a be ɲaamiŋ, ite maŋ soŋ ka wo fo moolu ye, walla i si a loŋ feŋ ne bi jee miŋ ye a loŋ ko i be a maabo la. So, wo le ye a tinna m be a fo la ko niŋ a tara a tuta political will dammaa le la, to nuŋ nuŋ m be muru na Yaya Jammeh kuwo to. Bari moolu le fahaamuta, bayiri kibaari te kibaari senuŋolu la. Bii moo ye a loŋ muŋ ne mu a la ɲantoo ti. M baajoŋ maa miŋ be siiriŋ Ɲoomi, m baajoŋ saba miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ Balibu, m baa kelefaa miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ dinkiraa kotoŋo to. Bii i bee ka sii i la rajoo to, i bee ka sii WhatsApp to, i ka i lamoyi kaŋolu la, i ye kaŋolu miŋ moyi. Walla i fahaamuta. So, wo ye a saabu, mansakundaa niŋ a ko a be kuu be kuu to ke la, moolu te soŋ na a la because moolu fahaamuta le, i be a je la ko i ye semboo dammaa le ke jee, bari hakkiloo te a muta noo la. Anduŋ i ka a je fanaŋ the international community, kuu le ye a saabu i ka Gambia maakoyi. Gambia buka a faŋo maakoyi noo. Feŋ te Gambia, ntolu feŋ te jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ka dadaa jaŋ ne n ka taŋ ka a waafi, niŋ a maŋ ke tiyoo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu i maŋ a je biriŋ Bataa naata, minnu ka n maakoyi, i ko i te n maakoyi la. Mansakundaa maŋ a fo n ka feŋolu miŋ fintindi banta ka taa i waafi, m be i lafaa la le, bari i ye muŋ ne fo, m be ali la tax lafaa la le. Walla itolu la marchandise-o, wo le mu ntolu la tax ti. Ɲiŋ ne ye a saabu i ye wo lafaa. So i be a je la ko kuu be kuu to fanaŋ, niŋ i ye democracy tiiɲaa, tiiɲaa be tiiɲaa to, i la wo soorubaalu, wolu be foɲo la le. Who knows, fo president la ɲiŋ diyaamoo against the media, wo faŋ mu daliiloolu, wo si tara daliiloolu kono, daliiloolu minnu ye a loŋ ko tubaaboolu ye i buloo muta. Walla m be miŋ tandi la mansakundaa la, wo le mu ɲiŋ ti ko ntolu as a media, m maŋ i koŋ, anduŋ i la kuu jawoo te n kono. Bari ntolu mu fourth estate le ti, ntolu mu watchdogs le ti, minnu ye a loŋ ko kantarilaalu loŋ, jiibeerilaalu loŋ, so that mansakundaa ka miŋ ke, ntolu le mu interpreter ti, fasarilaalu ti, mansakundaa la keebaaroo la, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ka tax joo. Walla m be i yaamari la, hani bii i be a kata kaŋ ne, i si muru i ye kutu kata laa kaŋ, i kana soŋ taaɲaa to seŋ ko. Okay. But do you have any personal threats apart from wo letter miŋ naata, fo moo naana bi jee miŋ ko i ye ko m be i samba la kiitii la, walla i ye i neŋ through WhatsApp, walla i ye i call, i ye call ke, or do you have any personal threats? Moo bi jee le bii ye a loŋ ko a ye i la life dewundi? Well, ɲiŋ dookuwo, niŋ i be wo kono fo i ye wolu siifaalu soto. Bayiri jaŋ, politicianolu waati wo waati, lawyerlu la kayitoolu ka tara jaŋ ne. Safeeroolu ka ke, lawyerlu ka n safee naŋ, ka a fo n ye ɲiŋ politician kaari, i ɲanta apologize la le. Niŋ i maŋ apologize, ŋa ɲiŋ nul naŋamu le dii i la. Niŋ wo siita i maŋ apologize, m bi taa kiitiyo la le. Doolu faŋo si a fo ko i te a daŋ na ka apologize i la platformo to, i ye a too tiiɲaa daamiŋ. Bari i be a apologize la wo to, ite ye one major newspaper jiibee. Every week i ye a apologize wo fanaŋ to as if nte le mu editor ti wo newspaper to. N ɲanta taa la le ka taa ka moolu apologize. Bari i ye a loŋ Keebaa, tooɲaa beteyaata. I ye a loŋ hadamadiŋo niŋ i ye tooɲaa fo, your conscience is free. I buka sila noo kuu la. I ye moo wo moo je a be looriŋ tooɲaa kaŋ, anduŋ a ka tooɲaa fo, a ka tooɲaa baara, wo maŋ ɲaŋ na sila la. Because niŋ i silata Ala la, i maŋ ɲaŋ na sila la feŋ doo la. Niŋ i ye a je i silata feŋ doo la, walla feŋ be i la kuwolu kono le, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Anduŋ feŋ be i la kuwolu kono le, miŋ ye a loŋ ko tiiɲaaroo loŋ. Bari wo maŋ tara nte la kuwolu kono. Kabiriŋ ŋa ɲiŋ rajoo yele, letter miŋ doroŋ doroŋ ye nte tara jaŋ, a siyaata baake, looyaa siifaa bee. Yoo, doolu bi jee, niŋ i naata ŋa i la leetaroolu jiibee, nte fanaŋ ka miŋ ke, n ka n na looyaa le contact. Then n na looyaa niŋ a ye a jiibee, ŋa a kalamuta n na looyaa siiɲaa kiliŋ ne a ye safeeroo ke ka looyaa doo jaabi. Wo fanaŋ keta muŋ ne ti, ŋa story doo le cover about, you know, human trafficking. Miŋ ye a loŋ ko i ye ate le allege. Ate le taata looyaa je ko n kana a too fo. Looyaa naata n safee naŋ ko n kana a too fo. Bari ŋa a fo wo looyaa ye le ko n be a too fo la le bii, ŋa a too fo sooma, fo niŋ a ye a tara a daa maŋ bula kuu kono. So n na looyaa ye wo le safee, wo dammaa, ka a tandi a la ko, in fact, ntolu maŋ case soto m be miŋ fo la ɲiŋ kuwo to. Niŋ i lafita a la court, i ye taa court. So looyaa doolu niŋ i la kayitoolu naata jaŋ, politicianolu, n ka a jiibee teŋ ne doroŋ. Niŋ ŋa a jiibee, ŋa a monjo monjo, ŋa a fayi n na dustbinoo kono. Because n ka a loŋ ne ko, ite miŋ taata ite yaa, niŋ a tara tooɲaa, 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 ite ground soto le, wala i be sujuriŋ feŋ kaŋ puru ka nte samba kiitiyo la ka n gaɲee. Kana saraŋ n na. Ŋa tara kiiti dulaa. I ye i la looyaa taa, ŋa n na looyaa taa. Bayiri ntolu bee maŋ ke looyaa ti, maŋ luwaa loŋ. Ŋa taa ŋa beŋ kiiti dulaa. Bari ka leetaroo safee naŋ ka n intimidate, wolu doolu teŋ, wolu doolu buka ntolu move noo. Because as far as m be feŋ wo feŋ fo la, m be n hakkiloo tu la le, m be a fo la waati jumaa le, m be a fo la ɲaadii le, miŋ ye a loŋ ko a niŋ journalism la luwaalu taata. Bari i te a fo la i be n suppress la noo wala ka n silandi. Sako saayiŋ a siifaa be siyaa la baake, because bankoo niŋ graduation o siita, i ka a je le looyaa doroŋ ne ka graduate, anduŋ ɲiŋ looyaalu bee suulata safeeroo la le, ɲinnu bee suulata dookuwo la le, ɲinnu bee suulata le ka baluu. Haa. So, niŋ intimidation doo bi jee, a koleyaata nuŋ foloo to, bayiri Barrow faŋo la executive o kono, moo doo fintita nuŋ jee le, a ye n nene, n tara siiriŋ. A jiita a la motoo kono, i ka a fo a ye Seku Barrow. A jiita a la motoo kono, a naata a loo tambala, a ko n ye ko niŋ i maŋ i keeku ite ye, nte le be i faa la, kaatu ite mu journalist kulubaloo le ti. Seedoo le bi jee, n maŋ react biriŋ a ye wo fo. N si a noo le ŋa wuli ŋa react. Bari biriŋ a ye wo fo, n ko ɲiŋ be National Party la executive le kono. Bari i ye a loŋ faŋ ɲiŋ maŋ moo. So n wulita wo le ɲaama, ŋa m maata ɲiŋ samba police, n na witnessolu bee taata jee, 4 years now. Seedoolu bee taata. Bari wo story, biriŋ i ye a moyi ko a be NPP executive le, wo story faata Brikama police station wo le ɲaama. Fo bii, policeolu nene maŋ call, i nene maŋ feŋ fo n ye, anduŋ niŋ ŋa i call waati wo waati, i ka a fo n ye le ko wo niŋ president le be dookuwo la. Yoo, niŋ a bota wo la, fo moolu minnu ye a loŋ ko, wo mu general le ti. Because i ye a loŋ miŋ ɲanta ke la keebaa, i ye siloo je. Niŋ i maŋ sila siloo la, ka siloo bondi i ɲaato, i ka tu silariŋ ne. Anduŋ cowards die many times before their actual death. So i ka a je waati doo i ka tara siiriŋ, moo ye i kumandi saayiŋ saayiŋ, a ko he, ŋa source le soto, i be muntoo le. I kana le ne arrest. Niŋ i ye wo fo n ye n ka jele, n ko bari i ka moo arrest, a ye kuu le ke. Bari n be siiriŋ jaŋ, n maŋ kuu ke, n maŋ feŋ ke, i ye naa arrest. N ka a fo a maarii ye le ko n be jaŋ ne, naa i be n tara la jaŋ. N ka wo jamaa baalu le soto. I si a fo n ye ko, according to my source, n na source miŋ be State House, saayiŋ ko ite loŋ ɲiŋ ti. Hani a maŋ mee faŋ, moo doo ye n kumandi naŋ, senior, you know, civil servant. A ko n ye ko Pa Modou, i hakkiloo tu. A ko n ye because i ye a je, i ye Sabally samba, but the next target, ite niŋ Kerr Fatou le mu, because kodoo siifaa bee le be laariŋ jeleta. I ye a loŋ wolu doolu fanaŋ intimidation o buka ke noo waatoo bee la. A buka ke semboo dammaa ti. Bari hani kodoo faŋ, kodi be kodi to, i ye a ka a dii moo la, ka a bribe, wolu bee mu intimidation ne ti. But so far so good. N maŋ intimidation soto. Anduŋ fanaŋ, n be n na dookuwo kaŋ a ɲaama le, moo buka n silandi, anduŋ n maŋ sila, anduŋ n maŋ wo kuu fanaŋ je, miŋ ye a loŋ ko Ala la mansabaayaa to a si n sila, kaatu n buka kuu ke kuu kuruŋolu to, minnu ye a loŋ ko i si n sila. Thank you so much. A ko interview maŋ ɲaŋ na tara la 30 minutes, about 20 minutes a bee keta on journalism. Saayiŋ ka journalism pack. Pa Modou Bojang, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ i ka political analyse. Jamaa jamaa i si sii noo i la platform 2 hours, i maŋ line yele, you just talk about Gambia la political be taa kaŋ ɲaameŋ. Anduŋ ɲiŋ waatoo kono, kunuŋ fo kunuŋko, ŋa a je ko UDP i la campaign manager a tara NPP. Moo jamaa bi jee i ka a kooɲee fadii faŋo to, they don't see it coming. But it seems, ŋa miŋ follow social media, moo jamaa bi jee i ko Pa Modou Bojang ka munta ɲiŋ fo la nuŋ, ko Sulu Saji maalu be siyaariŋ UDP baake. I maŋ ke, nobody can tell you whether you are UDP or not. N nene maŋ i la card je, membership o je. I don't know whether you are or not. But nte ka miŋ loŋ, whether you are practicing journalist and you do programs on Membe Kereng. Wo le koyita nte ma. Even though moo jamaa ye i associate with the party, but miŋ koyita nte ma, wo le you are a presenter, you are a journalist. But saayiŋ nte be lafi la i ye miŋ analyse ɲiŋ, wo le Momodou Sabally la ɲiŋ, whether you saw it coming, fo ite ye a je le kuu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ i surprise. Because doolu bi jee a maŋ wolu surprise. Even though 95% of people, i bee siita le, naata i be nuŋ taamoo la, kabiriŋ i ye a moyi, i loota le foloo i siita. I ko no, n maŋ ɲiŋ miira ko ɲiŋ wo be ke la. Momodou Sabally ka diyaamu ɲaameŋ, a ka a la kuwolu ke ɲaameŋ, n maŋ ɲiŋ miira. But saayiŋ n maŋ a loŋ ite ye a kuwo ɲaadii le, fo a naata i fanaŋ ye santo le baŋ, fo i surprise ta le baŋ, or you knew that one day Momodou Sabally be taa NPP? Keba, baraka baake. I ye tooɲaa fo, n ka politikoo analyse. Bari a maŋ ke politikoo fanaŋ dammaa ti, n ka almost n ka feŋo bee analyse le. Waatoo doolu, hani fo n baadiŋ journalistolu faŋo, n na kuwo ka i jaakali. Doolu bi jee fo a ka jari i ye, i ka diyaamu n kooma ka a fo m maŋ a loŋ Pa Modou ate ye a faamuta miŋ ti, feŋ wo feŋ naata, ate se wo analyse. Niŋ kapintayaa naata, a ye a analyse. Niŋ baadeemoo naata, a ye a analyse. Bari i ye a loŋ ɲiŋ bee mu Ala tentoo le ti. Because i ye a je, wo le ye a tinna, Keba, karaŋo, karambaa buka moo ke londotii baa ti. Anduŋ karandiŋo fanaŋ, karambundintoyaa fanaŋ buka moo ke londontaŋo ti. I ye londoo je, ate ka bo Ala subhanahu wa taala le bala, hikma. Londoo be wo le ɲaama. I ye ɲiŋ lonnaa baalu je, philosopher baalu, niŋ i ye a jiibee kendeke, i ka a je le ntolu ka ɲiiriŋaaroo ke meŋ na, itolu maŋ ɲiiriŋaaroo ke wo la, because Ala niŋ a ye a la joŋo so, a ye a la joŋo so le, wo le ye a tinna nte n ka Ala tentu baake. Sabally, tooɲaa lem, ɲiŋ ye moo jamaa tereŋ ne. Ɲiŋ ye moo jamaa tereŋ ne. Bari niŋ i naata i ye Sabally jiibee, kabiriŋ Sabally jointa UDP, wo niŋ saayiŋ teema sanji 3, sanji 4. Sabally ye kuma jamaa le fo de. Sabally ye Barrow, a ye Barrow lankenema jamaa le ke de. Sabally ye Barrow la mansakundaa expose jamaa le ke. Fo labaŋo la, i ye toŋolu laa a kaŋ, i ye a bali ka loo karte fayolu la, meŋ ye a loŋ ko a la civic right loŋ, wo ti a la hadamadiŋyaa, Gambia diŋyaa ɲantoo loŋ. Biriŋ a taata karte loo la, public position ye a balaa muumee bee la. Moo se jee faham ko a koleyaata le. Niŋ i be bankoo kaŋ, i ko i ko mansakundaa dookuwo i te a ke la fo i siyo daŋo, walla fo ɲiŋ sanji nangamu, anduŋ ite ye dimbaalu le soto, i ɲanta le ka baluu. So bari, niŋ moolu hakiloo be a kaŋ, nte kundiŋo, anduŋ ɲiŋ maŋ ke Sabally doroŋ ti. Daa wo daa lemu, a maŋ ke faŋ niŋ i naata UDP walla niŋ i taata. Moolu taata NPP le, moolu minnu ye a loŋ ko ŋa i analyse ko they are fake. I be jee le doroŋ, bari i be bo la jee le. Anduŋ Ala la mansabaayaa to, n na wo analysis naata le. Because bii moolu ka a fo le Sabally, Sabally. Because Sabally le famous ta. Bari niŋ i naata Ibrahima Sori Bah jiibee, Ibrahima Sori Bah le Barrow for 5 years. Ate le mu ɲaatonkoo ti. Bari ŋa Ibrahima Sori Bah la kuwo analyse jaŋ ne after the 3 years. N ko i ko ŋa ɲiŋ Ibrahima Sori Bah miŋ je, ɲiŋ is not even NPP. I ye a understand? N ko i ko feŋ ne ye ɲiŋ sii jee, niŋ a maŋ wo feŋo soto, a be bo la jee. M be wo kono le, people are not talking about that. Yoo, Sabally, Sabally serve under Yaya Jammeh. Anduŋ under Yaya Jammeh, minister jamaa le bi jee, top civil servant jamaa le bi jee. Bari ŋa Sabally faŋo la kuwo analyse daameŋ, wo le mu kabiriŋ Yaya Jammeh la naa labaŋo United States, Gambia diŋolu fintita ka protest. A protestoo ɲiŋ fenketa baake. N naata a je, out of the lot, Sabally fintita, aniŋ Gambia diŋolu miŋ be America, i ka ɲoo baaniŋ. Domandiŋ aniŋ Umar Bah, domandiŋ aniŋ wo buloo be sii la ɲoo la. So, biriŋ ŋa wo je, n ko Ɲiŋ Sabally de, m maŋ a loŋ ɲiŋ mu moo siifaa ti de. So m bi jee, n naata a je as a secretary general, i ye leetaroo dii a la, leetaroo miŋ ye a loŋ ko, a ko United Democratic Party Mandinka kafoo le mu. Bari Sabally fanaŋ mu Mandinkoo le ti. M buka lafi tribal kuwo ka jamfa jee baake, but this is part of the analysis. Sabally fanaŋ mu Mandinkoo le ti. So niŋ ite loota i ko, ɲiŋ party mu Mandinka kafu, Mandinka party le ti, wo le ye a saabu i maŋ beteyaa. Meaning Mandinkoolu maŋ beteyaa. Anduŋ ite faŋo mu Mandinkoo le ti. So wo le ye a tinna biriŋ ŋa wo je, in 2015, 2016, janniŋ faŋ Barrow be ke la presidentoo ti, ŋa Sabally la kuwo analyse le. Bii le faŋ nte ŋa a je, moolu be wo janjandi kaŋ social media. N ko, moo miŋ ye a loŋ ko a ka tula faŋ jayi la, ali ali hakkiloo tu a la kuwo to. Because faŋ jayoo aniŋ faŋ jamuwo mu jalintaŋyaa le ti. Hadamadiŋo, i be kuu wo kuu ke la, i batu moolu ye a fo. Because seeing is believing. Bari ite waati wo waati, nte le ŋa ɲiŋ ke, nte le ŋa ɲiŋ ke, i maŋ daŋ wo la, i ko ite le mu Gambia la kalaa ti, ŋa wo fo. Gambia la kalaa miŋ ye a loŋ ko, bayiri niŋ i taata fo i keta kalaa ti, i ye londoo baŋ ne de. Wo le i ke kalaa ti, kaatu kalaa le mu londoo saferaŋo ti. Niŋ i taata fo labaŋo la i too keta kalaa ti, walla ite ye londoo baŋ ne. Bari i la wo londoo ye ite nafaa muŋ ne la? Niŋ i maŋ dookuwo create noo i faŋo ye, fo moo bee task dookuwo, ite be lelleŋ na wo doroŋ ne bala ka kodoo soto. Bii, ntolu maŋ ke Gambia la kalaa ti. Bii, ntolu maŋ PhD soto, maŋ degree niŋ kuu baalu soto, masters and so forth. Bii, ntolu maŋ ɲiŋ palaasi baalu mara noo. Bari n si a noo le ŋa naa, ŋa ke doku-dokulaa ti. A keta ɲaa wo ɲaa, i be motondiŋ dii la n na le, i be dulandiŋ dii la n na le, n fanaŋ be daamiŋ muta. Kaatu ko bii, moo jamaa le keta protocole ti wandi bankoolu kaŋ. N fanaŋ si sii noo le ŋa wolu karandi de. Haa, moo jamaa bi jee. So n si ke noo protocole ti de, n si ke noo dinkiraa koteŋo to, sako waatoo. Bari, ite niŋ i la ɲiŋ karaŋo bee, i maŋ dookuwo, i ye i bali mansakundaa dookuwo doroŋ ne, because i maŋ a fo i ko, i te i fansuŋ dookuwo ke la noo. But you couldn't create your job. So, n naata a je fanaŋ, biriŋ a naata naŋ UDP, ŋa wo fo le, n ko, ŋa Sabally miŋ je teŋ, it's not genuine. Ali ali hakkiloo tu a to. Bari biriŋ ŋa wo fo, i ye a loŋ UDP, i fanaŋ mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko, moolu be kono niŋ i be i la kuwolu fo la doroŋ, i ka i paree wolu ko n kana keloolu la. Haa, because m maŋ moo je miŋ ye a loŋ ko a la party kanu, a loyalta a la party ye, miŋ tambita UDP diŋo la. Anduŋ niŋ i sonkata, i buka baŋ, ŋa wo le fo, n ko i Chinese olu loŋ. Niŋ i taata fo ite ko i kana Sonko baŋ ne, i ka a je le groupe doo ye wuli naŋ jana ma hola, so i la kuwo koleyaata baake. So, Sabally la ɲiŋ, I saw it coming. Okay, bari n ko, I'm not going to break the news. Because ŋa sources olu soto le, minnu ye a loŋ ko they are within even this transaction. Sabally la ɲiŋ moolu ye a je kununkoo niŋ kununkoo baa le. Bari ɲiŋ process meeta le 2 months. Ɲiŋ process bi taa kaŋ. I ye a loŋ moolu be wuuri baa miŋ bee kaŋ i ye Sabally detain baa nooma, a tara negotiation olu be on. Bari moolu maŋ a loŋ. So, wo le ye a tinna, Sabally la ɲiŋ maŋ tereŋ. Bari a la keeɲaa, a maŋ ke ko a la bo UDP ka taa NPP. A ye wo ɲantoo soto le. N ka wo le fo moolu ye. Everybody has the right to choose whatever group you belong to. I ye a understand le? Moo wo moo, i la ɲantoo loŋ, hadamadiŋyaa ɲantoo, ite ɲanta taa la groupe jumaa le kono. Yoo, bari miŋ mu jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite mu role model le ti. I ka wo le tandi moolu la. I ko Sabally Academy. Dindiŋolu be i nooma. So ite ka a tandi, i ka minnu mentor, i ka a tandi i la le ko kaŋo maŋ kummaayaa. I ka a tandi i la le ko foroyaa maŋ kummaayaa koteŋ. Because hani i be President Barrow, i ye ɲiŋ ɲoŋo ke, i ye foroyaa le tiɲaa. Misaali fee bii, ŋa a je Hamat Bah walla Ebrima Sillah, i ye finti naŋ doroŋ, without ka sara President Barrow la, ŋa a je a ye safeeroo ke, a ko n resign ta le, n laata United Democratic Party le kaŋ. Hani a si baŋ ɲaa wo ɲaa, moolu be a fo la a mu janfantuŋo le ti. Muŋ ne ye a tinna moolu ka a fo Seedy Njie mu janfantuŋo le ti? Because a niŋ Yaya Jammeh kuwo miŋ bee ke. Bii n naata a je Seedy buka Yaya Jammeh la kuwo fo. Is very closer to Barrow, and wo Seedy loota nuŋ jaŋ ne ka a tandi ko Barrow te kali la jaŋ. So i ka a je ko ɲinnu loŋ political sycophants ti. Nte ka ɲinnu describe ɲaadii le? I niŋ i la daadiyaalu, niŋ i la diyaamoolu, nte ka i je le ko i mu sii kumbaalu le ti. I maŋ lafi bataa la, daa wo daa seerata, i ka lafi ka taa wo le to. Bari Sabally mu n na moo le ti, niŋ a ye soŋka jamaa soto. I ye a loŋ, a nene diyaamuta nuŋ jaŋ na ko Essa Faal mu puppet le ti. N ka a ko ite niŋ Essa Faal jumaa loŋ puppet ti? Bari bii, duniyaa bee ye a loŋ ne Sabally niŋ Essa Faal jumaa le mu puppet. I ye a loŋ, bayiri ite taata fo i jikilateeta. I ko i maŋ dookuwo le soto. Wo le ye a saabu i bota ɲiŋ kafu doo to, i sawunta ɲiŋ kafu doo to. I ɲanta, be pare i be diyaamoo la, président faŋ be looriŋ. I ko, i bota kafoo miŋ to, i maŋ kuu ke i la fo buuɲaa niŋ horomoo. Bari ite le ye a je ko, i ka minnu kumandi ko kereŋ kafoo le mu. Ite le ye a je ko saayiŋ, ite fanaŋ ɲanta ke la ko kereŋo, ka lafaa kereŋ kafoo kaŋ. It's just like, you know, foroo buka wo ke noo, i ye a je le. Ite ye kumoo miŋ bee fo bii, nte be daamiŋ, nte mu journalistoo le ti, n maŋ tara laariŋ kafoo kaŋ. Bari n ka kumoo miŋ bee fo n niŋ Ala teema, a be laariŋ wo le ɲaama. Niŋ bii, nte faritita, n ko moolu le be n bulu. N be sawuŋ na doo ye le, walla n be n fansoŋ patii le loo la. N ko bayiri niŋ n be programoo la, moo bee be a fo la Pa Modou, Pa Modou, moolu be n koo la. N ko n be n fansoŋ patii le loo la ko fo presidentoo ti. I ye a miira n buka n faŋo neenee baŋ? Because moolu miŋ ka nte call, a maŋ ke ko moo miŋ bee ka nte call, wolu bee niŋ nte ye patii loo, wolu be loo la n ɲe le. I ye a understand? So, anduŋ hadamadiŋo, Keba, hakkili tuubaa, i ye hadamadiŋo study easy ta le. I ye hadamadiŋo je, niŋ a ye kumoo miŋ fo kunuŋ, a naata wo la opposite fo, a buka malu faŋ a ye miŋ fo kunuŋ, i ye hakkiloo tu wo la kuwo to. Wo si kuu wo kuu ke noo le duniyaa kono. Anduŋ, n be miŋ fanaŋ fo la President Barrow ye, ɲiŋ naata short vacation la. Sabally naata short vacation la. Niŋ i ye banoo lift, fo Sabally ye dookuwo soto, i ye a loŋ i te muru la noo koteŋ, i ye a fo i ka a baŋ ne koteŋ. Wo waatoo le Sabally bi naa leadership ɲini la within the government or within the NPP. This is my analysis. Wo leadership within the NPP, jee be ke la problem baa le ti. Because Sabally maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka bula moolu nooma. A lafita fanaŋ fansoo la, a lafita ka naki, i maŋ a moyi saayiŋ i ka a ye ko Barrow la generaloo. Generaloo ɲanta naki la presidentoo bala. Bari saayiŋ, a be naki la presidentoo bala ɲaadii le, moo doolu bi jee. Meaning, anduŋ ŋa a loŋ presidentoo bala be ɲaadii. I ye a je le. Yoo, niŋ i bota NPP bala, saayiŋ i ko presidentoo bala. Fo niŋ i ye ke secretary general ti, walla i ye ke secretary to cabinet, walla i ye ke protocol ti. Bari ke la i ka miŋ soto nuŋ Ousainou Darboe yaa, i be a bala ɲankataŋ domoolu kirip karap, i te wo soto noo la ɲiŋ. So, ɲiŋ ne bi naa problemoolu fele la. Anduŋ ŋa a loŋ ko, niŋ i maŋ palaasoo dii a la as soon as possible, i ye a isolate domandiŋ. Fo niŋ i maŋ a la banoo bondi de. Niŋ i maŋ a la banoo bondi, now, n be miŋ fo la kaŋ, cage will be caged forever. A be cage la le forever. I ye a understand? Bari saayiŋ niŋ i ye banoo bondi, problemoo naata le. I si a noo le taa fo 2026, few months to election, a ye a faŋo resign ta le. From NPP. Wo bee si ke noo le. I nene siita le i ye i miira ko, Sabally miŋ ye a loŋ ko, kuma te keriŋ kuma doo a maŋ miŋ fo Barrow ye. Anduŋ a ka Barrow kumandi a too le la. A la audio labaŋ ŋa a lamoyi jamaa miŋ a ko, moo miŋ ye Ousainou Darboe jamfaa, niŋ wo ye kuu wo kuu fo i ye, i ye a miira fo wo be wo ke la le. Saayiŋ ŋa a jiibee ate miŋ ye wo fo, i ye a loŋ i ye kuma le fo ate ye. Ŋa a jiibee fo saayiŋ wo be wo ke la le. Bari niŋ wo maŋ wo ke, nte la analysis be meŋ ti, wo lemu ɲiŋ ti ko Sabally be revolt la le again. Anduŋ ɲiŋ kuu fula le bi jee. Either a la ɲiŋ political transformation o ye ke new theory ti for Gambian politics, walla it will be the decline of Sabally. Sabally wo bi taa le yereŋ politikoo kono, ate be bo la jee le. Kuu fula loŋ. Because a ye transformation ne ke jaŋ, miŋ ye a loŋ moo nene maŋ a ke in Gambian politics. I ye a je le. Because moo jamaa maŋ ɲiŋ je ko a ka naa le. Bari ntolu sobita a la le. Ŋa a loŋ ko a niŋ a la sister taata Barrow yaa le. Ŋa a loŋ ne Barrow ko i ye le ko, nte ɲiŋ banoo lift noo la kunuŋ, bari bii a semboo be n bulu le. Walla n be lafi la ka Sabally la banoo lift, bari ali taa n niŋ ali la moolu ye consultation o ke. Wo consultation dulaa soŋo keta wo le to. Bari Sabally miŋ ye a loŋ ko a ka tu lawyer Ousainou Darboe yaa, ate le ka moolu samba jee. Niŋ wo Sabally faŋo loota ko, ŋa moolu kii Ousainou Darboe yaa le, bari i maŋ n na kumoo fo a ye. Wala there is a problem. Nte ŋa a miira niŋ Sabally, niŋ a ye a tara real politician loŋ, anduŋ real patriot loŋ, comme a ka miŋ fo, Aniŋ Ousainou Darboe be ɲoo ye ɲaameŋ. Niŋ i lafita bo la jee, Ousainou Darboe te kuu ke la i la. Ate ɲapile ka ate neŋ na. A ka a ye moolu le kii a kaŋ. A ka a ye moolu le kii a kaŋ. I soto ali ye sii Ousainou Darboe yaa, niŋ ali ye ɲankataŋo domo fo ali pareeta. I ka a ye ko, ɲiŋ ne naata n kaŋ, ɲiŋ ne be n bulu. Bari Ousainou faŋo ye tereŋ a la. Moo bee ye tereŋ a la, because ŋa wo le fanaŋ soto ko Ousainou faŋo tereŋta ɲiŋ na le. Bari nte wa a maŋ nte tereŋ. Bari i ye a loŋ, waatoo doolu niŋ i ye story break, ite ka tookuyaa niŋ kuwolu miŋ soto jee moolu bee, wo le ye a tinna ntolu ŋa a loŋ ŋa n deyi. Haa. Bari i la last interview miŋ keta jaŋ, komiŋ a naata jaŋ ne, a ye interview ke jaŋ ne, ŋa understand ko moolu le ye interview ɲiŋ facilitate, because alitolu ka ɲoo maa nuŋ doko jaŋolu la. A ye interview miŋ ke jaŋ, ali maŋ ɲoo kaŋo jandi baake, komiŋ i ka doolu ke ɲaameŋ, komiŋ i ye a yitandi a la ko he is okay, everything is fine. Labaŋo kabi i be telephone yele la faŋ, i ko moo moo nendiro ke, wala moo moo sabal kajafi. So that means, m maŋ a loŋ wo interview keta ɲaameŋ de, bari moo jamaa ko, i ye Momodou Sabally, i ye a kuŋo raayi le kabiriŋ i be a interview kaŋ. N na interview wo interview, wo le ka ke n na slogan o ti, because first of all, ntolu kabiriŋ ɲiŋ radio yeleta wo niŋ bii, moo wo moo naata jaŋ, niŋ m be line o yele la, n ka foloo ɲiŋ ne la, m maŋ lafi kuma jawoo la, m maŋ lafi kuboo la miŋ ye a loŋ ko a si ke deŋ aniŋ nendiroo se muluŋ. I ye a je n ka wo fo ɲaa wo ɲaa, jawoolu ye lebel le ko Pa Modou la radio ka a bee be nendiroo la. Bari ɲiŋ ne mu ntolu la slogan ti. Kabiriŋ Sabally naata jaŋ, moo maŋ a interview arrange. Nte faŋo le ye Sabally kumandi, because Sabally la first interview, wo luŋ ne nte ŋa Sabally loŋ. You know, nte niŋ Sabally, n ka a je le, bari komiŋ a moomaa te n na diyaamu whatsoever. Wo ŋa a moomaa je teŋ hani. Bari a la mankutoolu, aniŋ a la actionolu a ka miŋ ke, n ka wolu le analyse. So, nte faŋo le ye ate kumandi. Bayiri Sabally, waati wo waati a ka tu la a fo la le miŋ be keeriŋ, miŋ te keeriŋ, a ka n kumandi wo le la. Waati a ka tara kisikisi. A maŋ sawu n na UDP fo la aniŋ so forth. So, bari biriŋ a naata UDP, a tara feŋolu le be nte bulu. N lafita ka a ɲininkaa minnu na. Because itelu loota jaŋ ne ko UDP, wolu mu fitina kafoo le ti. UDP, wolu maŋ lafi ɲiŋ bankoo la. So, saayiŋ, fo, you know, i si taa noo Barrow le, puru niŋ i ye a tara i ye commission le laa i kaŋ, because ŋa moolu je le, minnu ye a loŋ ko i ye kuwolu laa i kaŋ. Bari niŋ Barrow lem, you know, ŋa a je le kabiriŋ white paper faŋo naata, a ye doolu exonerate le, ŋa wolu bee je le. So i si taa noo Barrow le, bari i maŋ taa wo to i naata. Ɲiŋ ne ye a saabu, nte faŋo le ye ate kumandi, ka a fo a ye ko n lafita i ye interview la le. So bari biriŋ a naata n na interview dulaa jaŋ, a Sabally niŋ actiono miŋ dunta studio kono. Ŋa Sabally study wo luŋ ne. Wo luŋ faŋ jokingly fo n ka a fo a ye nte ŋa a miira ite mu kee yeroo le ti, i ye a fo ite mu ɲiŋ kee kanaŋ baa le ti. I ko wo luŋ ne ŋa a la size je. Kee kanaŋo loŋ de. N ko niŋ i ye a je, n ko a ye ko niŋ i ye i je siiriŋ i ko kee yeroo. Because ate niŋ Amat Jite dammaa le ye wo soto. Amat Jite fanaŋ niŋ i ye a je siiriŋ screen o to i ko kee ndiŋ. Bari niŋ i ye a moomaa je giantoo loŋ, Sabally duŋ mu elephantoo le ti. So, a naata, bari a niŋ miŋ naata, wo lem ɲiŋ ti ko, n taata Pa Modou yaa le bii, kuu wo kuu be ke la, wo le be ke la. So, wo le ye a tinna nte ŋa tempo jindi. Oh, okay. Because Jaliba Kuyateh ko, niŋ doo ye a jamfandi, niŋ doo ye a kontindi taa. So, bari wo loo la faŋ niŋ a be diyaamu la, n na studio kono, a ka n na taabuloo busa le fo n na computer le ka jari jari. N na first interview, on three occasions, n ka a fo a ye kana n na taabuloo busa. Bari niŋ n ko a ye kana n na taabuloo busa, a ka a fo n ye n be a busa la le, a busa koteŋ. So n faŋ ŋa a loŋ ne ko the arrogance, aniŋ miŋ naata, and the charisma aniŋ miŋ naata, n ko ɲiŋ, niŋ n ko n be loo la ka a choke, n be kele la ɲiŋ studio kono walla interview te taa noo. So, wo le ye a saabu n ɲanta a ɲininkaa la miŋ na. But he was able puru ka loo platform o to ka a tandi ko, because ŋa a ɲininkaa wo la le. Fo Mandinkoolu, a ko wolu leeta, ate maŋ a safee. I ye a bula read-oo dammaa la. N ko a ye bari ite keebaa baa. I ye i bula feŋo read la. Ite miŋ ye i bula read la, ntolu la miiroo to ite le karanta wo ti. Because ite loŋ Gambia la kalaa ti. Wo maŋ kalaayaa soto. So, wo ye ite bula feŋo read la, ite feŋo read, ite ye a loŋ ne wo ka miŋ fo i ye a read. So n ko a ye ko, fo i maŋ wo regret baŋ? Wo koolaa la a naata opportunity taa to face the general public on my platform, ka a tandi la ko nte le ŋa a fo, bari n be moo bee hakoo daani na, because wolu, nte haaɲi la n maŋ ɲiŋ fo, which is understandable, because you are dealing with a dictator. Niŋ i ko i te wo fo la, a si i kalafili noo le, a si i muta le, a ye i samba mayi to and so forth. I ye a je. So, wo kono, n naata a murundi naŋ jaŋ interview la le. But niŋ ŋa a samba naŋ interview la, waati wo waati, niŋ n bulata n na interview bee nooma, ɲiŋ emphasis ka tara jee le, i ye a miira one day ite bo la UDP. N nene maŋ a interview, n maŋ ɲininkaaroo ke wo la. I ye a miira one day ite bo la UDP, moolu ko i be bo la UDP le. But niŋ ŋa wo fo, you know, Sabally ka kaamiloolu le karaŋ. Alkuraana aayoolu. Ko a te bo la jee. So, bari bii a naata bo jee. Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa a miira no doubt, nte faŋ maŋ wuli wo kamma. Bari wo le ye a saabu bii, moo jamaa bi jee ka a fo, Pa Modou ye ɲiŋ fo a ye le. Pa Modou mu waliyo le ti. Ala ye a loŋ, n maŋ ke waliyo ti, n maŋ a loŋ muŋ ne faŋ mu waliyo ti. N maŋ futa wo la. Bari komiŋ hadamadiŋo, n ka miŋ fo i ye doroŋ, niŋ hadamadiŋo keeɲaa jiibee, niŋ malulaalu i ka a loŋ ne. Hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko a buka malu, a si kuu wo kuu ke noo le a la baluwo kono. Kuu ɲeewuriŋo, kuu siifaa wo siifaa, wo le ye a tinna niŋ i niŋ wo moo siifaalu be deal la, i si dandulaa loŋ, i ye fookumoo loŋ, i niŋ i be deal la ɲaamiŋ. Bari moo jamaa fanaŋ naata a fo, well, Sabally need to survive. Baluu, a ɲanta baluu la le, ko i ye a fo ɲaamiŋ. A si ke noo UDP-nkoolu buka monthly salary, walla Sabally ka kodi siifaa miŋ soto nuŋ, a buka a soto anymore, even though i ye motoo dii a la le and all that, but ŋa a miira baluu dulaa ɲiŋ, ŋa a miira wo le naata koleyaa, moo si wo fo noo. Anduŋ fanaŋ, moolu fanaŋ naata a fo, bari i ye a miira Sabally, moolu ka a fo ɲaamiŋ Gambia spend, a ye economy loŋ ne, i ye a miira niŋ a kafuta Barrow kaŋ, ite changes ti naa baŋ, komiŋ moolu la baluwolu ye talaa, maani botoolu ye talaa, marseelu ye sooneeyaa, komiŋ Sabally ka a fo kuwolu ɲanta ke la ɲaamiŋ. Niŋ i ye chance dii a la, a faŋo taata jee, woto i ye a miira kuwolu te sooneeyaa la. So is this not an opportunity puru Sabally taa mansakunda puru Gambia la kuwolu ye sooneeyaa? I don't think so. Sabally be nuŋ Jammeh le. Komiŋ soŋo ye a muta muŋ ne la. Niŋ Jammeh ye a bula miŋ na, kodi bondoo a ye a bondi. So i ye a miira niŋ a be jee bii, Barrow ye a bula a la, a te a bondi la. A be a bondi la le, because a dalita wo le la. I ye a understand? So niŋ i naata kara doo jiibee, i ko Sabally la question doo mu muŋ ne ti. Komiŋ moo jamaa ka a fo a sitaranta le. Very good. Keba, i ye a loŋ hadamadiŋo, Ala tentu. Sabally si sitaraŋ ɲaa wo ɲaa. Sabally ye moolu tara UDP le. Point of correction, disclaimer, n be analysis le la, a maŋ ke ko n be diyaamu kaŋ ne on behalf of the United Democratic Party. Bari a keta kafu wo kafu ti. Sabally ye moolu tara ɲiŋ kafoo to le, aniŋ wo moolu le be ɲoo oppose kaŋ. Miŋ ye a loŋ ko a taata le fo nearly 18 years or 15 years. Because kabiriŋ Sabally ye dookuwo dati Yaya Jammeh la mansakundaa kono, a starta ka fara mansi Yaya Jammeh la mansakundaa kono. At least, aniŋ UDP-nkoolu ye ɲoo counter le nearly 10 years. Wo moolu, minnu ye a loŋ ko ate be nuŋ palaasi baa to, aniŋ wolu be ɲoo counter la. Hani bii, wolu doolu be UDP le. UDP nene maŋ bayisikuloo dii wolu la. Wolu ka tiisaatoo miŋ saŋ, i faŋo le ka a saŋ i faŋo ye. Wolu ka kaatoolu miŋ saŋ, i faŋo le ka a saŋ i faŋo ye. Wolu niŋ i la wo fuwaariyaa, niŋ UDP la kuu be keriŋ, i faŋo le ka i la paasoolu joo, i faŋolu le ka wuli, wolu ye UDP kanu ŋaniyo la, andi i be dankeneyaariŋ. Yoo, Sabally, kuu wo kuu i ye i faŋo je a kono hadamadiŋo, i si Ala tentu a kaŋ. Bari i ye Ala je, i buka Ala muta, i ye kuu doo fanaŋ muta. Niŋ i ye wo ke doroŋ, Ala ka a daa bo i la kuwo to le. So, nte ŋa miŋ miira, wo le mu ɲiŋ ti ko, a maŋ ke ko Sabally buka feŋ soto. Bayiri United Democratic Party, Sabally le labanta ka naa jee. Bari biriŋ Sabally naata jee, pick-upoo le cika i ye a dii a la. Wo pick-upoo, Sabally te a faŋ suŋ kodoo bondi la ka essence ke wo kono. Ŋa a je le i ye Sabally muta jaŋ, United Democratic ye GoFundMe londi a ye. Ŋa a je le part of Sabally la activities, a ye brand londi, Kana Song and Can't Cage Me. Wo tiisaatoolu because of Sabally la taroo United Democratic Party, United Democratic Party diŋolu jamaa baa ye a je ko n ɲanta ɲiŋ tiisaatoo saŋ na le. Jamaa baa ye wo tiisaatoolu saŋ. So wolu bee mu income le ti fo Sabally. So ɲiŋ n ka ɲiŋ miŋ misaali hadamadiŋolu fee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite bi jee le, i ka moolu nafaa. Bari i ka wo moolu miŋ nafaa, niŋ fanoo keta moo wo moo ka a ke i la dookuwo ti hani i maŋ i daani. Puru ite ye baluu, i ye buŋo loo. i ye kuu koteŋo le ke. Doolu bi jee, niŋ fanoo keta, wolu be maanoo feeree naŋ. Doolu bi jee, wolu be ɲee feeree naŋ. Doolu bi jee, wolu be tuloolu feeree naŋ. So i taata ite ye a waati waati cuu niŋ caa i ka wo le moyi. Bari miŋ faŋ ka wo jaboo fee naŋ, wo maŋ tuloo soto. Miŋ ka tuloo fee naŋ, tuloo doroŋ ne be a bulu, jaboo te a bulu. Miŋ ye a loŋ ko a ka suboo dii la, a ye suboo dii la le, bari wo luŋ daamaa le wo suboo be a bulu. Bari ite tili wo tili i ka tara a tabi la le. Saayiŋ i ye tara jee siiɲaa kiliŋ doroŋ, Pa Modou ye bo naŋ Tubaabuduu, wo ye naa, a ye motoo londi, a ye jaba booto 10 dii i la, a ye sukuru booto 10 dii i la, a ye tulu bidoŋ 10 dii i la, a ye saajiyo dii i la. Wo ye i ɲinandi ɲiŋ doo niŋ miŋ ka a dii i la domondiŋ domondiŋ tili wo tili. I ye a loŋ ɲiŋ doo miŋ ye jamaa baa dii i la, feŋ ne ye a saabu a ye a dii i la. Niŋ wo jamaa baa banta, fo a be continuer la ka jamaa baa dii i la. Ɲiŋ keta moo jamaa le la Gambia jaŋ. Anduŋ ɲiŋ ye moo jamaa le fuwaariyandi, ɲiŋ ye moo jamaa le tu Gambia jaŋ. N ɲanta le ka n hakkiloo tu wo la. I ye a loŋ hadamadiŋo, fo i se wasa. Wasoo beteyaata baake le. I ye a loŋ, niŋ ye a tara baŋ liftoo le fanaŋ mu, a maŋ ɲaŋ na ke la ko i ɲanta i la foroyaa saŋ na le pour ka i la baanoo lift de. Niŋ baŋ liftoo loŋ, wo niŋ luwaa le naata. Luwaa ko, peresidaŋo be baanoo lift la, walla peresidaŋo i ka a sala a faŋo la balafaa taa noo le, walla peresidaŋo le be ntolu bee jaŋ. A kana a jiibee ko balafaa maŋ naa ɲiŋ na ko kaari le be n ɲe, kaari te n ɲe. Wo le ye a saabu peresidaŋo niŋ a be moolu pardon na, a kana politikoo samba jee. Bari a be miŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, kaari de, m batu ŋa a pardon. A si ke niŋ ŋa a pardon, ate faŋo hakkiloo se yelema noo le, a ye naa n na party to. Wo waatoo niŋ a naata i la party to, a niŋ love le naata, a niŋ kanoo le naata, rather than i ye a suppress, i ye a forcer, i ye a samba naŋ. Wo niŋ a naata, conditionoo le ye a fee naŋ, bari kanoo miŋ be sisoo kono, wo te jee. Moo jamaa fanaŋ naata a fo ko a ye UDP use le, a ye UDP use in a sense, a ko m batu ŋa naa ke, because moolu ko a nene maŋ tara UDP anyway. Bari m batu ŋa naa ke paariŋo bala ŋa taa UDP, ŋa fara mansa, ŋa Barrow kajafi. A si ke ne be n kumandi la pour ŋa naa, ŋa join gaalu kaŋ. M maŋ a loŋ fo i ye wo fanaŋ je ko that is something true. Komi jamaa jamaa moolu ka UDP party taa le, i ka i use. Momodou Sabally naata le, Ebrima Sorie be a fele, a be jee, a si ke ne a fanaŋ te mee jee. Bari m maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna UDP ke la bundaa yele to every kind of person. Do you think moolu ka miŋ fo Momodou Sabally ye UDP use le to get to Barrow? Is that true? Well, ŋa a miira wo labanta le, bari wo maŋ ke a la initial plan ti. Because Sabally bi naa waatoo miŋ na UDP, a niŋ hope miŋ naata, wo le mu ɲiŋ ti ko, 2021 election UDP be win na le. Wo ye moo jamaa soto. Wo ye a saabu bii, hani doolu faŋo be palaasi baalu to, suutoo le i ka taa Daaboyaa. I ka yerefee yerefee jee, i si i je i be kuntuŋ kuntuŋ na, suutoo i bi taa jee, i be feŋolu dii la. Bari Keba, ɲiŋ bee taata a naata. I te UDP fanaŋ daa bondi la kuwolu kono. UDP need a restructuring, coming ka i faŋolu jiibee, ka i faŋolu dadaa kuu ke. I ye a je UDP mu parti baa le ti. Parti duŋ niŋ a warata, parti ɲanta buloolu le soto la, a ɲanta feere jamaa le landi la. Waati waati n ka ɲiŋ fo le. So i be a je la ko niŋ moo wo moo naata, ali ko ŋa a samba party leaderyaa. So i ka a je ko UDP as the biggest party, party leaderyaa loŋ headquarter ti. Kuu jamaa bi jee party leaderyaa loŋ. Bari moolu si naa noo UDP le, a tara i maŋ futa noo party leaderyaa. I niŋ party leader si ɲoo je le, bari a maŋ ke ko all events should be ka a samba party leaderyaa. So party leader fanaŋ, moolu miŋ be a bala i ɲanta i hakkiloo tu la miŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo jumaalu le ɲanta naki la i la party leader bala. Bari niŋ i naata ɲiŋ party leader doolu bi jee, they are not like Darboe. Darboe, every Tom, Dick and Harry, niŋ i naata i ye i faŋ forcer baake doroŋ, i ka naki noo a bala le. Sabally taata le up to the extent, i buka a loŋ faŋ ko, i buka a loŋ miŋ mu UDP. Waatoo doolu i ko Darboe la protocol, waatoo doolu i ko Darboe la bodyguard, waatoo doolu i ko Darboe la security chief. You don't even know. Anduŋ UDP nkoolu ka a kooma kuma wo la le, ko a ka a faŋ forcer Darboe kaŋ ne. Anduŋ minnu ka a kooma kuma wo la, bii is being vindicated. Because niŋ i naata moo ye a fo i ye, a maŋ a fo i ye, Sabally ye talaaroo le ke UDP. The fact that ko, hani a tara a niŋ moo maŋ taa, but a la positionoo kummaayaata baake le. That is the campaign manager. And to be honest, biriŋ a be United Democratic Party, a ye a la 100% ne dii. Bari a munta ɲiŋ bee mu tactics le ti, i ye a kaŋo deke puru ɲiŋ kamma la a kana henda noo. Niŋ a maŋ henda noo, niŋ a meeta, a be a fo la i ye le ko m bula. A maŋ foloo Sabally la, ŋa a je le Alhaji Sabally faŋo la boss, meŋ mu Alhaji Conteh ti. The same thing ne keta. So Sabally should learn from Alhaji Conteh la case. Alhaji Conteh, biriŋ a taata NPP wo niŋ bii teema, he couldn't meet the president. Biriŋ a taata wo niŋ bii teema, Alhaji Conteh is struggling. You know, m maŋ a je ka contract dii a la. M maŋ a je ko i ye a la accountolu bondi freeze riŋ ne. So Sabally should learn from there. But niŋ i be Sabally samba la, a te ke la ko i be a samba la ko i ye Alhaji Conteh ke ɲaamiŋ. Sabally, because niŋ i ye wo ke, tumandoo bi jee aniŋ i be kori la ɲoo la le. Bari i maŋ a je Sabally a jarita le, president ye cabinet kumandi puru ka Sabally welcome. And, you know, niŋ i ye a jiibee visually, president niŋ Sabally la picture jiibee, i faŋ ka distant connection o je jee le. Because Sabally ye kuma jamaa le fo Barrow ye de. Kuma jamaa le fo. Barrow duŋ buka ɲina. Barrow buka ɲina. A ye kuu wo kuu fo a ye, a buka ɲina, a be i jiibee ka a kale. And Sabally, miŋ ye a loŋ ko a la kuwo fanaŋ keta n ye surprise ti. Hani a tara a maŋ surprise. Biriŋ Doctor Sabally niŋ a la karaŋo, a ko Gambia Pen. Doctor Ceesay has all right puru ka join, Doctor Sumaila Ceesay. Sabally ye ɲantoo miŋ soto bii, a ka ɲantoo miŋ fo, Doctor Sumaila Ceesay ye wo ɲantoo le soto kunuŋ, ka laa Barrow kaŋ. Bari Sabally, a la video le bi jaŋ. Hani n na a la interview kono, a ka tu doctor attack la. A ka tu doctor attack la le. Ko doctor ye a la soolu waafu le, a la party waafu le, Essa Faal ɲoromoo koteŋolu. So, doctor ye miŋ ke, ite ye wo ke ka tambi doctor la. Walla doctor le fisiyaata ite ti. Ite ka Barrow faŋo miŋ kajafi ko kereŋ, Barrow niŋ a la kereŋ kafoo, Barrow te ɲiŋ bankoo samba noo la, Barrow be teŋ niŋ teŋ ne. I ye a loŋ, Keba, to tell you the reality, Barrow fisiyaa baata ɲinnu ti le. Barrow le fisiyaata ɲinnu ti siiɲaa 100. Wo le ye a tinna n ko Sabally, Gambia Pen. Niŋ ŋa miira ko wala Gambia faŋo, a keɲaa wata Gambia Pen. Kala. Ŋa a fo n na 2015 audio to, n ko, i maŋ ke inki ti sako kala. So ite be ke la Gambia Pen ti ɲaadii le, nte le mu Gambia Pen ti. Walla Sabally, n be ɲiŋ conclude la miŋ na, there is no hard feeling. A taata daamiŋ, Ala maa Ala ye jee dii a la. Because ntolu a taata daamiŋ, a niŋ a bota daamiŋ, wo maŋ ntolu interest. Bari miŋ ye ntolu interest, wo le mu ɲiŋ ti ko, dindiŋ jelu le be yaaka kaŋ Sabally la. Fo Sabally be wolu karandi la ɲiŋ busuluŋ busuluŋolu la. Bii bi jaŋ, soomee bi jaŋ, sinindi bi jaŋ. Bii i ye ɲiŋ ne fo, soomee i ye ɲiŋ fo, sinindi i ye ɲiŋ fo. I ye miŋ fo, i niŋ a muru, i ye i faŋ contradict koteŋ. Ite de ko Dou Sanno be teŋ ne. Bii niŋ ite murunta le i ka a fo moo le ko, Dou Sanno is a great politician. Ite, you will learn a lot from Dou Sanno. Moo ye a mira moo te i la sycophancy yaa je la baŋ? So Keba, bee taata naata ɲiŋ ne. Rohey Malick Lowe, janniŋ n be i bila la, Rohey Malick Lowe, i be a la kuwo munu-munu kaŋ de. I ko Gambia Press Union aniŋ Sidi Njie le be siiriŋ, n ka Lamin K Saidy ɲolu je, n ka NPP nkoolu jamaa je ka taa a la office be duŋ ne be finti la. Moo jamaa be a fo kaŋ ko, est-ce que no Rohey Malick Lowe is next to go to NPP? Do you see this coming? I ye a loŋ NPP, they are trying very well. Kudos to them. Because i ye a loŋ, n nene be interview doo jiibee kaŋ, Said Mati bi jee le, Fatou Touré, Kerr Fatou, moo doolu bi jee, The Brunch. Bari Bubacarr Sankano, a ye kuma fo, wo le be taama kaŋ, a ko, itolu maŋ worry faŋ, hani i maŋ majority soto député la. Bari niŋ i taata fo i siita, they will have majority. Wo le mu ɲiŋ ti ko, they will start buying people minnu ye a loŋ ko UDP ye i samba naŋ, aniŋ kafu doolu ye i samba naŋ. And that is at work. You understand? Because bii, Rohey Lowe la kuwo nte jamfa la wo kono. Bari hadamadiŋolu ɲaalu ye miŋ fo, miŋ je ka wo, hadamadiŋo ye miŋ je a ka wo le loŋ de. A ye miŋ moyi, tuloo duŋ be a maa kuluu. Rohey Lowe kumata keeriŋ, ate fanaŋ politikoo loŋ. Because i ye a loŋ, i ko politics has no permanent friends and no permanent enemies. There shouldn't be permanent enemies, but there should be permanent friends. In politics. in politics. So niŋ i ye wo fo, which mean politics is not compatible with our religion. Because n na religion o ye m bali miŋ na, wo le mu jamfaa ti aniŋ laahidi tiiɲaalu. I niŋ i ye moo laahidi miŋ na, i niŋ moo ye miŋ fo kana a jamfaa. Niŋ politikoo be looriŋ wo le kaŋ ko, niŋ i se kuma fo jaŋ bii le, ŋa finti ŋa taa a fo dulaa doo to, walla ŋa i jamfaa. So that is not compatible with our religion. So i be a je la ko, Rohey ŋa miŋ je, wo le mu ɲiŋ ti ko, she is not talking. But a la activity fanaŋ within a la party to a talaata le. N te a confirm la fo a taata NPP le, fo a maŋ taa NPP. Bari n se miŋ fo noo wo le mu ɲiŋ ti ko, transfer window open ta le. UDP, they need to restructure themselves. UDP, nte le be a fo kaŋ, mu n na miiroo le ti. UDP need to formulate the party again. Ka a jiibee ko, n ka play nuŋ ɲaadii le, jumaalu loŋ n na players o ti. Now is the right time, niŋ n ka 4-4-2 le play, saayiŋ ŋa naa 4-3-3. Walla ŋa n na system o faliŋ. Bari n na players o doolu bi jee, doolu ye injury le soto first match o kono. Doolu ye ɲiŋ ne soto, we need replacement. I ye a je le. I ye a loŋ niŋ i ye ɲiŋ fo doroŋ, moo jamaa ka wuli le ka i attack. But this is the fact. Anduŋ fanaŋ, UDP as a party, i ɲanta miŋ try la saayiŋ wo le mu auditing mechanism ti. Because kodoo miŋ ka duŋ UDP a siyaata le, itelu faŋ la fundraising activities. So i be a je la ko i te executive wolu londi la. I ye a fo wolu be tara la executive dookuwo le la. Bari niŋ karoo faata i te feŋ dii i la. Boto kalaŋ kenseŋo buka loo noo. Kodoo duŋ a ka foroyaa le tiɲaa, foroyaa jamaa le tiɲaa, foroyaa miŋ bee tiɲaata, kodoo niŋ musoo le tiɲaa. So n se hakkiloo tu wo to, UDP se feeroo ke, i ye a jiibee la executive wolu from both national, regional, district and village, i ye a try niŋ karoo faata i ka feŋ dindi i la. Party ye proper structure soto, proper financial mechanism and policy. Bari karanna miŋ be UDP a siyaata. Bari niŋ a keta ko niŋ fundraising keta, i ye a samba ali ye a dii moo dantaŋ na, i ye a landi. Ɲiŋ donnu, i ka naa meeting la, niŋ karoo faata, i buka feŋ soto, i la dimbaalu be kooma. I ye a loŋ a ka dati ɲaadii le? Niŋ i la musoolu taata fo foloo, wolu le foloo ka a fo, muŋ ne i ka muŋ ne ɲini jaŋ, muŋ na fo ɲiŋ mu diinoo le ti. Ntolu konkoo be n faa la. Niŋ wo keta a ka koyi tuloo kono waati wo waati, feere buka tara jee fo i sawuŋ. Anduŋ ɲiŋ sawuŋ, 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 i ka ɲiŋ je African politics dammaa le, nte be nuŋ UK le. UK buka a moyi ko moo le sawunta ka bo Conservative ka taa Labour, walla moo le bota Labour ka taa Conservative. No. Anduŋ ŋa a je le i la prime minister solu minnu faŋo ye a loŋ ko bayiriŋ term lem, i ye i la term baŋ, wo buka wolu bondi party kono, i ka naa muru ne ke backbenchers ti. Bari jaŋ a jiibee misplaced priority. N ko n na president o niŋ wo jiita, n ka miŋ dii president o la, ŋa wo fanaŋ dii former president la. Wo si ke noo. Fannene. Hani a tara luwaa le mu, nte ko fannene loo wo ti. Because Keba, UK, ɲiŋ prime minister miŋ ka jii, ŋa a je le niŋ Tony Blair naata jee a ka taa State House le. I ka a be duŋ ne ko president. Tony Blair mu UK la former prime minister. Bari i buka a joo de, ko i ka prime minister joo ɲaadii. Wolu ye miŋ ke, because i ka i la status le use, i ye foundation olu loo, i ye academy lu loo. Through those foundation and academy, i ka dulaalu maakoyi, because Tony Blair la foundation is to strengthen democracy and the rule of law. So, niŋ i ye wo ke, moolu be soto la duniyaa kono, miŋ ye a loŋ ko i be wo foundation olu maakoyi la. But a maŋ ke ko wo kodoo bee ka naa itolu le yaa, because they are auditable. Wo kodoolu miŋ ka naa. So, ntolu la president olu duŋ ko, niŋ itolu bota president yaa la, i ɲanta itolu joo la le kaatu niŋ wo nteŋ, itolu be fuwaariyaa la le, moolu bi naa jutite i la le. This is a misplaced priority. So, m be miŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu ye i foɲo totoyaa la. I be sawuŋ na jaŋ, niŋ jee maŋ beteyaa, i ye sawuŋ jaŋ na, niŋ jee maŋ beteyaa, i ye sawuŋ jaŋ na. Anduŋ, i ka miŋ bee fo, kaari sawunta jaŋ na niŋ kulloo le taata, moo niŋ kulloo buka taa Gambia jaŋ. Because kulloo ti jee i niŋ miŋ bi taa, politiki ɲaalu bee mu kiliŋo le ti. I ye a understand, niŋ wo ye miŋ sila ko, Sabally niŋ kulloo taata, walla Mansa Sumare bota jaŋ, Ibrahima Sori Bah bota jaŋ na niŋ kulloo le naata. Kulloo si i faa ɲaadii? You know, because ite si wo kulloolu loŋ ɲaa wo ɲaa, moolu ye wolu loŋ ne. A be ke la muŋ kulloo le ti? So, nte be miŋ fo la doroŋ, wo le mu Momodou Sabally, n maŋ hard feeling soto a ye, n be duwaa la a ye, anduŋ fanaŋ, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko ɲaa labaŋo la, a ye respectoo soto nte ye le. Because nte on several occasions, ate faŋo le ka n call a ka a fo n ye keep it up. Kaatu n taata daa wo daa, n si i too tara jee. Moolu si a fo n ye ko Pa Modou, Pa Modou, Pa Modou, Pa Modou. So bari ite nte tara wo kaŋ ne. Kabiriŋ ite niŋ Yaya Jammeh be ɲoo kaŋ, nte be atolu fee ɲoo la, nte be tooɲaa sabatindi kaŋ. So niŋ ite naata fanaŋ, i kafuta kafu doolu to fo i te ke terti. Hani a be NPP miŋ to, a te ke la ko n naa kuyaata de. Niŋ a lafita interview la, I will grant him interview, comme a ka ke nuŋ ɲaameŋ. Anduŋ niŋ a naata interview la, there will be no difference. Miŋ ɲanta ɲininkaa la, n be ɲininkaa la wo le la. I ye a understand? A maŋ ke ko i be UDP la, because n ka wo koyindi moo bee la le. NPP nkoolu le buka naa jaŋ, but these doors are open for them. N ka taa le faŋ up to the extent, n ko i ko niŋ a tara ali silata puru nte ŋa ali interview, n na dindiŋolu bi jaŋ ne. I si ali interview noo le, bari ali naa ali diyaamu moolu ye. Bari ka moolu face, a maŋ easy de. So next election, 2026, what is going to happen? What do you think? UDP hani kabi doolu ko jikoo be ko i si win noo, bari NPP a ka munta Barrow fanaŋ ye dalaa siti le de. Well, i ye a loŋ Gambia la politikoo be ɲaameŋ, a futata stage le to, i buka a predict noo, sako niŋ a naata election o. Because Gambia believe ta miŋ na, wo lemu crowd competition ti. And ŋa a je le crowd competition, aniŋ miŋ ka naa labaŋ, i buka ke noo kiliŋo ti. So, walla nte be miŋ fo la foloo, bayiri election o mu 2026 le ti. Ɲiŋ 2024, 2025, ɲiŋ 2 years o kono, i be manarankuu ke jamaa le je la politikoo kono Gambia jaŋ de. I be kuu jamaa le je la politikoo kono Gambia jaŋ. Ala wo Maarii a ye m bee wati. Bari niŋ n futata 2026, wo waatoo le, janniŋ election o be sii la, wo waatoo le n be analysis ke la ka a fo ko n na miiroo to, ɲinnu si gaɲee noo le. Thank you so much, Pa Modou Bojang. Mansariŋ kiliŋ ye, Birika Masuma Kunda, Pa Modou Bojang, waye Sankaranko. Mansariŋ kiliŋ ye, Birika Masuma Kunda, Pa Modou Bojang, waye Sankaranko. Munala kiliŋ ye, Birika Masuma Kunda, Pa Modou Bojang, waye Sankaranko. Bojang Sankaranka, i ni wurala, i loo dulaa le bambanta, wo le ye a tinna m be jaŋ muŋ na, Pa Modou. Ye banku dinkendeyaa daa faa le, Pa Modou. I daa be hiiroolu kono Gambia, mennu ye demokarasi murundi naŋ ŋa Gambia kono. Pa Modou. Bojang Sankaranka, i loota i la bankoo ye, i ye i la bankoo bondi. Moolu la hiiroo, media la hiiroo, moolu la hiiroo, media la hiiroo. Bari ŋa ɲiŋ ne loŋ ali siyo to ka bo naŋ Mandiŋ kono. Atelu le bota Sankara Madiba Konde bala, Dugu niŋ Bala, Fabala Gana niŋ Tawlajo, Mandiŋ si mara muumee niŋ Sibi Konde, muŋ na i Sankaranka. Pa Modou. N ko niŋ moolu be mansayaa ɲiniŋ na, ite te mansayaa ɲiniŋ na muumee. Kaatu i bota mansa siŋolu le to Gambia. Atelu le ka mansayaa Birika maŋ kuliyaa. Landing Sali Bojang wo le wuluuta i la. Bari a ye diŋ ɲimmaa wuluu, Pa Modu Bojang. Naa Mansa Dadanso dimmaa, Ala mu n niimaa la, Ala mu n niisimaayaa la, Pa Modu Bojang Sankaranko. Mansaruŋ kiliŋ ye, Brikama Sumakunda, Pa Modu Bojang, waye Sankaranko. Ite le bota Sefo bala, Dembo Sandaŋ Bojang. I bota Alikaali Keke Jamme Bojang bala. Wo dammaa ye a yitandi ko mansaruŋ le mu i ti. Mansada Bojang keemaa, Pa Modu. Yaa Seni Sane keemaa, Ala mu i siimaayaa la. I maŋ a je Pa Modu. Muŋ ne ye a tinna moo jamaa ye i kanu, moo jamaa ye i loŋ, moo jamaa lafita i la? Muŋ na tooɲaa moo le mu i ti, Pa Modu? Wayoo, meŋ be keriŋ, i ko le saata. Meŋ be keriŋ, muŋ na meŋ be keriŋ, i ko le banke. Meŋ be keriŋ, wayoo, meŋ be keriŋ, i ka wo le fo. Wayoo, meŋ be keriŋ. Suuredi yonko la Pa Modu. Wayoo, Sankaranka. Niŋ n ko Pa Modu, Sirif Samsidin Jato Haydara la taaliboo. Wo le wuluuta Buneni la Haydara. Wolu bee muumee la taaliboo. Seex Karamba Suwaane, Madina Suwaane, wo le mu i la mooroo ti. Mansaruŋ kiliŋ ye, Brikama Sumakunda, Pa Modu Bojang, waye Sankaranko. Sirifu Diino Haydara teerima, Pa Modu, i la kendeyaa le ɲiŋ saabu, i niŋ moo kendoo jamaalu be ɲoo bulu. Pa Modu, Saran Bojang Faama, Samsidini Bojang Faama, Ala mu i mee la duniyaa. Bojang Sankaranka ni wara. Fatumata Bojang Faama le mu. M be ŋana ma. Ite le wuluuta Landing Bojang na, Bojang Kunda. Dugu niŋ bala, Faabala ŋana niŋ Tawulaajo. I niŋ wurara. Ite le niŋ Binta Jaaba wuluuta Jaaba Maaro. Musiyaa maŋ lambeyaa tiɲaa. Mansaruŋ kiliŋ ye, Brikama Sumakunda, Pa Modu Bojang, waye Sankaranko. Muŋ na la kiliŋ ye, Brikama Sumakunda, Pa Modu Bojang, waye Sankaranko. Suuredi yonko la Pa Modu. I loo dulaa le bambanta n na bankoo kaŋ, Gambiyankoolu muumee. Woto ntelu be duwaa la siimaayaa ŋana niŋ jaata kendeyaa la. Wayoo, meŋ be keriŋ, i ka ɲiŋ ne saata. Meŋ be keriŋ, tooɲaa, meŋ be keriŋ, i ka ɲiŋ ne fo. Meŋ be keriŋ, Pa Modu, meŋ be keriŋ, i ka wo le banke, meŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Baadiŋolu, ɲiŋ de ate mu kuu diimaa baa le ti miŋ ye a loŋ ko Home Digital FM 99.9 aniŋ miŋ be keeriŋ TV, wolu le ye ɲiŋ samba ali naŋ. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali ka safaaroo le ke, fiiri feŋolu le be ali bulu, ali lafita ka miŋ kankulaa, niŋ ali naata Home Digital FM, jaŋ mu kankulaari bundaa le ti daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i kankulaa, duniyaa bee le ka a loŋ i ka feŋo miŋ waafi, aniŋ i ka maa miŋ na. Anduŋ maŋ naa daŋ wo la, alitolu minnu ye a loŋ ko projekoolu be ali bulu Gambiya bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la, niŋ ali lafita moolu ye ɲiŋ projekoolu kalamuta, jaŋ ne mu dulaa ti ali si naa kacaa noo daamiŋ. N ka advertisementoolu ke ali ye le, daamiŋ ye a loŋ ko n se voice ke ali ye, ŋa a bee mix, ŋa naa muruŋ ŋa a air ali ye. Bari a maŋ naa daŋ wo la, niŋ i lafita talk show le la daamiŋ ye a loŋ ko businessoo le be i bulu, walla projekoo le be i bulu, i si naa sii noo radio to jaŋ ne, walla i ye tara siiriŋ na online TV, i niŋ moolu ye deŋ kacaa la, puru ɲiŋ kamma la i se kuu jamaa loŋ jee. Ntelu duŋ mu bundaa le ti miŋ ye a loŋ ko ka fahaamuroo yiriwandi, ka n dammaalu ke kiliŋo ti, wo le mu n na lookaŋ kuŋo ti. Wo le ye a saabu, i be daa wo daa, niŋ i ye a tara safaaroo le be i bulu doroŋ, i lafita moolu ye i kalamutandi, kana keeri keeri. N tara Brikama Nema, bari niŋ ali lafita n kumandi la doroŋ, ali se feeroo ke, ali ye n kumandi, +220 779 4475, walla +220 734 3125. Hani saayiŋ de, niŋ alitolu be diaspora, ali se n na WhatsApp kumandi noo le, +44 777 1676 759. Walla miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama, anduŋ fanaŋ n ka a ke wo le ɲaama.